akuluakulu pomweno anthu afuna kupulumutsa miyoyo yawo pothawa zipolowe zomwe nzika za dziko la South Africa zikuchitira nzika za maiko ena zija zomwe kumatchula kuti xenophobia. Bweranso uthenga osakhala bwino kumeneko kunena zona kuti abale ndi alongo ena achita ngozi ndipo sizizika kuti ma conditions yawo limotani komano zinthu zake zosakhala bwino force ndi kuti kuyendesanso basi yomwe inanyamula makosana amenewo ndi kuti watisiya wamwalira nkhani zake zomvetsa chisoni zosakhala bwino enabe komanso titafotokoza ndi bwinobwino moti nkhani yake ikhala bwanji chachitika chenicheni ndi chani. Ayendethu akuluakulu nkhani yokhuzana ndi zimene zikuchitika ku dziko la South Africa ambiri tikuzitsata bwino makamaka potengeranso kuti pakhala kuchitika ma demonstrations olimbana ndi nzika za maiko ena kuti zisibwerera zipita maiko akwawo. Ndenso timaona mmene zimakhalira makamaka nkhani yokhuzana ndi kumene anthu amenewa amakhala Malawi komanso nzika za maiko ena. Paja timagulu timeneti tomwe tikumazitchula kuti ma vigilantes machita kumasaka makomo mmene anthu timakhala kumapanga chipongwe kumeneko penanso malo amene timagwira ntchito business zambiri zinafoira mmene zake tikuzitsata bwino mmene zimakhala zikuchitikira. Nawo tikatsata bwinobwino kuti guys amenewa paja mwezi watha anapereka ultimatum kuti no pa 30 June kukhano ma demonstrations ya serious aja oti apangano kava dziko lonse la South Africa. Ndipo tengera ni mmene zinthu zake zimakhalira nkhanza zimene anthu amakumana nazo m'makwalalamu zinapangisa zona kuti anthu athawe kupita mu makampo osiyanasiyana pofuna kuziteteza kuti no asachitidwe chipongwe ndi makosana amenewa. Ndiye tikatsata bwino makamaka kumbali yokhuzana ndi Malawi paja ku Durban kunali kampu yaikulu ku Odi Drive. Ndiye tikatsata bwinobwino kuti apoma akhala akupanga repatriate anthu amene wawa akumapita kumuzi ku Malawi ono potengera kuti chiwerengero cha anthu amenewa chimakhala chikuchuluka tsiku ndi tsiku makamaka pamene anthu timakhala tikuopa tsiku la dzulo pa 30 June chaka chimene cha 2026 kuti zimene zingabwere tsiku limenelo ndi kuti no aliyense samayembekeza kuti zitha kukhala zotani potengeranso ndi mmene amachitira magazi amenewa. Ndeno zikuona kuti ma authorities kuchoka ku dziko limene la South Africa komanso kuchoka ku dziko la Malawi anaganizano chiganizo choyamba kusamusa anthu amenewa kwachosa ku Durban kukwapitisa ku Musina kufupi ndi ku Beitbridge ndi cholinga choti mwina athu akakhala safe kumeneko potengeranso ndi mmene amachitira ku KwaZulu-Natal ja province imene ndi kuti anthu ake amachita zosakhala bwino. Ma authorities adaona zimenezo kuti date imene ndi kuti kufika konanso process yopanga repatriate kuti azibwerera kumuzi ku Malawi inali slow pameneno municipality ya eThekwini inayamba ntchito yosamusa anthu amenewa kukasiya kumeneko ku Musina ndi cholinga choti mwina takhala safe kamakapa tsiku limeneli apa 30 June. Nawo chimene chinachitika ndi chonena kuti ntchito imeneyo inayamba kugwirika ndithu Amalawi amenewa anayamba kusamusidwa kumapita kumeneko ku Musina kuti no ma process okhoza ndi repatriation azikachitikira kumeneko anthu azinyamuka kumapita kumuzi ku Malawi. Anthu amenewa posamusidwa amagwesa ntchito basi liso mmene amachitira makamaka anthu amenewa akamapita kumuzi ku Malawi. Nawo chimene chinachitika nchona kuti ntchito imeneyi inali ntchito yaikulu kwambiri shanting yake sinali yamasewera. Zikuoneka kuti noti driver wa basi imodzi ndi kuti kana topa chani after ndoti ntchito imeneyo inali yotopesa kukatenga anthu kukasiya zinazapezeka nozona kuti kana topa motani ali no munse wa N1 zinapeza zoti basi imeneyo ndeti inapanga over 10 day after kupanga over 10 titakuonanso zithu zake zomwe zikusera pasikini patopo ndopeza zoti noto driver ameneyo anamwalira pomwepo. Amalawi ena okwana 11 pamene yonkhula pano ndi kuti ali kuchipatala kumana condition yake sizikuzikanso kuti zili motani pamene nkhani zake zikuyendera nkhanizo zosakhala bwino. Anthu afuna kupulumutsa miyoyo and then kumapezeka zoti akukumananso ndi ziphinjo ngati zimezi oti ali muziphinjo kale pato kunena zona condition yomwe ili anthu ndakale panopa ndi kuti ambiri ali muziphinjo makamaka dzulo ndi zinthu sizinayende. Tinaona magazi amene amachitira ma demonstrations kunali chimpwirikiti makamaka kumapeto ama demonstrations amene ambiri ndithu shopo zawo zapedwa makamaka m'makwalalamu ma sponsor shop ndeto acholedwa anthu abakatundu osati masewera ngakhale amanama zona kuti ma demonstrations amene wakhala mtendere chani komano zosatira zake ndi kuti zinayi zosakhala bwino. Titakuonanso footage imeneyi imene ikuonesa zona kuti magazi ndoti kunali kuba osati masewera mashopu ama foreigners. Sisi, everyone out. You must take that. You must take that out. Oh, kata la camera.
taona pamene nkhani zake zosakhala bwino zimene zikutanthauza zona kuti magayi amene wacholinga chenicheni ndi kuba sizamtendera. Ifonse tikatsata bwinobwino makamaka mmodzi wa anthu amene masogolera kagulu kaja kamene kamadziwika zoti machimachi Jacinta Zuma amayankhula kunena zona kuti mademo amenewa azikhala akuchitika lachiwiri lililonse pa Sabata mpaka nano boma ndekuti zapanga adresi mavuto amene iwo akuti kuona kuti abomawo akanika kuapanga adresi zimene zikutanthauza zoti mavuto ndeti nawo ndithu pamene tikhale tili dziko limene la South Africa paja ndiye kuti nokhale ndi madocuments kaya ulibe komabe kulandira chipongo sati masewera andi ngati dzulo kwabweranso ripoti. Ono ripoti imeneyo ndakuti no official kumene zikumveka zona kuti abulazi amene chithunzi chawo tikuchiona chikuswera pasikini pathu boyo watondati ni Malawi andi pamene yonkhala pano amwalira imfa yawo yabwera ndiye kuti no after magayizi amene amapanga ma demonstrations chaku Johannesburg uko ndeti iwo anali muchinyumba chapamwamba chapo stairs ndiye magayizi amene apanga ma demonstrations iwo ndiye kuti no naimalo pa window kuyamba kuchambula leziona kuti kaya magayizi opanga mademo anaona chani kuyamba kukuwa kuyamba kuvunga miyala chani ndiye adamene wapafuna kuzipulumutsa amafuna adumpe kuti adumphire achisilabo china chake chimene tikaona pa chithunzi chimene chikuswera pasikini pathupa ndi pamene amafuna kudumphira pamenepo matsoka ndiona apezo kuti akagwera pansi ndiye kuti imfa ndi omweyo ndete sanali okhawa nalinso ndi anzawo ndiye kuti anthu awiri titha kusimikiza zoti amwalira pamenepa. Of course officially ndiye kuti adindo akuchita kafukufuku makamaka pa nkhani imeneyi ndiye kuti after akamaliza abwerano ndiye kuti information yonse kumano magayizi amene wande kuti amwalira. Dzulo ku malocation ngati Jamestown makamaka ku Gauteng province kumene koko madera ndetu around kumene koko maso mu Jamestown CBD zinthu ndesi zinali bwino. Malocation imwe ndiye kuti anthu kunali kuthamangisidwa ngati akuthamangisa anyani chani zinthu zake zosakhala bwino takungonani pa footage amene anthu anazuzidwira dzulo nako tibireni nkhani bebefihliwe kantshingile laba bebefihliwe kuthiwa uphi awukho nabo Ngithuli nje ngaphakathi siyashusha sinishayi thina nahambe angithi siyasho nje sasibashayi chabwino taona pamenepo nkhani zake zosakhala bwino dera inaso kunalinso zipongwe zokhazokha titha kuonanso ka footage aka amene zinthu zake zimakhalira zosakhala bwino. Taona pamenepo anthu ndithu kuchita wathamangisa mmakwalala pita kwalowera komweko amene amauza zone tinakupasani nthawi kuti musamuke pano pasi tikusekeranso ni munyamuke muzipita mmakwanu imene nkhani zake zimayendera nkhanizo zosakhala bwino. Andinso tinaona kuti nzika ina ya dziko la Nigeria inaomberedwa kumeneko kangapo mpaka na kumwalira ndi magayizi amene wakhale amalonjeza zona kuti kukhala chitetezo chokhwima kuti anthu ena asachitire chipongwe. Pano chimene chinavuta ndichonena kuti mmakwalala mmene anthu timakhalamo limene anthu amalandira zipongwe ngati zimene Forse nkhani yokhuzana ndi xenophobia amene amayipanga fiyo ndiye kuti no yandale omwewa mpaka nano tinaona kuti Secretary General wa chipani cha ANC analoza tochala a Jacob Zuma kuti no ndi amene akukolezera mchitidwe amenewo okhuzana ndi maforeigners amene watu ndi afikire mbalula ate tingonako zimene anayankhula kuzuzulatu a Jacob Zuma kuti no ndi amene akupangisa zonoti nzika zimenezi zikhale mphamvu yomalimbana ndi maforeigners. Jacob Zuma is an elder in this country. He was a president. South Africans are failing to hold him accountable for things that he does and which happened under his watch. And he knows the difficulties of immigration that we're dealing with. And today, he's joining the fray, not responsibly, irresponsibly, as an elderly person, statesman, a man who was a president in this country, stand up on platform and fuel violence. Get 30 years. How can a person who was a leader not so long yet call for violence in the country? Does he know what will happen here? Who wants this violence that is being purported here? These people don't know what they are talking about. He is supporting them for political reasons because he wants votes. There are many ways to win votes. He won votes. People followed him. He crippled the ANC, big numbers in Gauteng and KZN.
He didn't do that by violence. Chabwino taona pamenepo zimene yankhula afikiri mbalula akuzuzulatu a Jacob Zuma makamaka pankani okhudzana ndi anti-migrants Catholic imene magayizi amene amakhala akuchita polimbana ndi nzika za maiko ena. Komabe ngakhale izi zimakhala zikuchitika, mtsogoleri wa dziko limene South Africa Ramaphosa nawonso kuti ali ndi vuto chifukwa zikuoneka kuti amakhala kusekerera mchitidwe ngati umenewo pomalekerera anthu kuti azitenga malamulo m'manja mwawo. Chitsanzo chabwino ndi zimene zinachitika dzulo zija popezeka zonena kuti anali busy kakumana ndi anyamata timene tachinangizwa mchuno ina pakeo takati Jefferson kumati kokumanako amakambirana zichani kwenewo zinena kuti nkhani zake ndi zokhuza ndi mtendere. Ena beya kumazaona kuti kukumana kumeneko chako kunali kwapasa blessing kuti atha kupita kumakapanga ma demonstrations amene ayi momwemo nkhani zake ndi amene zokhalira pajamati kwa eni kulibe mkuwa pamene penipeni tingoyakisa mmapemphero abale ndi alongo amene avulala pa ngozi imeneyi. Ambuye ndithu akhuze kuti achire mwansanga komanso mzimu wa drive ameneyo onse mumtendere makosana nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo alipo fotokozani comment section mulemekeza maganizo anzathu.